Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса хутшӑннисене пухрӗ. Анисса тата Аттила спектакльсем, вӗсенче сӑнарсене калӑплакансем темиҫе номинацире ҫӗнтерчӗҫ. Шучӗпе 20-мӗш хут иртнӗ пултарулӑх тупӑшӑвӗ пирки тӗплӗнрех Алина Сусметова каласа парать. Халӑх умне пӗрремӗш хут кӑларнӑ пӗлтӗрхи чи лайӑх спектакльсене тӳресем тӗрлӗ енлӗ тишкернӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене саламлама килнӗ федерацин Чӑваш Енри тӗп инспекторӗ Геннадий Федоров ҫӗршывра театр ҫулталӑкӗ пулни ку енпе тата та лайӑх майсем туса панине палӑртрӗ. Театр кунӗнче Атӑлҫире ҫӗнӗ проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Кӑҫал пӗрремӗш хут «Театральное Поволжье» фестиваль иртет. Унта студентсемпе шкул ачисем хутшӑнаяҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене кӗркунне палӑртса раштав уйӑхӗнче саламлӗҫ. Сӑмах май, паян Атӑлҫире шкул ачисен 1000 ытла тата студентсен 130 ытла театрӗ шутланать. Чӗнтӗрлӗ чаршавӑн чи пӑлхануллӑ саманчӗ, паллах, чи пултаруллисене чыслани. Лауреатсене 7 номинацире палӑртмаллаччӗ, анчах та пиллӗкӗшӗнпе ҫеҫ малтисем пулчӗҫ. Ачасем валли лартнӑ чи лайӑх спектакль тата чи лайӑх сценографи номинацисенче ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртман. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ лартнӑ «Анисса» спектакль икӗ номинацире палӑрчӗ. Вячеслав Александров Садай ролӗшӗн иккӗмӗш планри сӑнара тивӗҫрӗ. Хӗрарӑма сӑнарланӑ чи лайӑх роль номинацире Эмилия Назарова Анисса сӑнарӗпе ҫӗнтерчӗ. Арҫынна сӑнарланӑ чи лайӑх роль номинацире ҫӗнтерӳҫӗ Алексей Рюмин. Вӑл оперӑпа балет театрӗнче «Аттила» спектакльте тӗп партие ташланӑ. Спектакльти чи лайӑх кӗвӗ номинацире те «Аттила» валли кӗвӗ шӑрҫаланӑ Андрей Галкин композитор палӑрчӗ. Ҫулталӑкри чи лайӑх спектакль те «Аттила» балет. Чӗнтӗрлӗ чаршав ҫӗнтерӳҫисем пурте ҫак ҫитӗнӳ пӗр ҫын ӗҫӗ ҫеҫ маррине палӑртрӗҫ. Пӗрлӗхре вӑй пулнине каласа мала тухнисем куракансемпе пӗрле ачасен пултарулӑхӗпе киленчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.